Welcome back to part 6 of the Stealth Silverado build. Today we're handling the passenger side front quarter panel, and I'm showing you something you don't see every day. Total confidence in the cut. Notice what's missing? There's no tape on the opposite panels. Most installers use tape as a safety net to prevent cutting the paint, but out here, it's all about knife control. When you truly know your craft and your blade, you don't need the crutch. You need a steady hand and the experience to know exactly how deep that vinyl is. Trimming directly on the body allows for a tighter, more seamless finish that won't lift or peel. We're doing this as a mobile service, which means we're fighting the wind and the South Florida heat. But we never compromise on the meticulous care our clients expect. This is how you deliver a premium result on a massive work rig. This beast is coming together fast and will be up for sale very soon. If you're looking for a solid, updated, used workhorse that's been built the right way, drop us a line. Don't wait until it's gone. Visit vtwinskins.com to explore our full line of over 330 color PPF options. DM us credit for your free guide and a $250 credit. Follow us at Alfred Wraps on YouTube for the next panel. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como lo tiene. Hago música que entretiene. El mundo no quiere y me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como lo tiene. Hago música que entretiene. Mi música lo tiene fuerte bailando y que baila así. Se fue mundial, no le bajamos y nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me puse la tete. ¿Y dónde está mi gente? Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como lo tiene. Hago música que entretiene. El mundo no quiere y me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como lo tiene. Hago música que entretiene. Mi música lo tiene fuerte bailando y se baila así. Me puse la